Iveki yesithathu ngoku zivalwe mba izikolo neekliniki kwaWard 18 kuNtabankulu eMpuma Koloni. Abahlali bavala imigaqo kuba betyhola urhulumente wephondo ngongasinanzi isigqibo sebhodi ejongene nokucandwa kwemida kuzwelonke sokuba mabafakwe phantsi komasipala waseMzimvubu okufutshane kubo xa kuthelekiswa nalowo baphantsi kwawo wakuNtabankulu. Sikinoyiya usiqolu unqelele ngxelo. Zilali ezilishumi eziphansi kwaseGqwaleni ezenza uWard 18. Ukuhamba ngonyawo lonwabu kwezithuthi ngenxa yokonakaliswa komgaqo kunozala wengqumbo yabahlali abathi ilizwi labo lokucela ukufakwa phantsi komasipala uMzimvubu alivakali kwabasemagunyeni okokoko kwango-2002. Kusela ngo-2002 ngo-2006 emveni bayayivakela uba le ndawo izowela kulo masipala waseNtabankulu. Bathi ba-endapha beluza i-support from abahlali ngenxa yepolitics ezazikhona ngoko. Iphinde yazanywa futhi emveni ngoko ngo-2011 izanywa yinqila yalapha inkosi zihlangene. Yaphinde yafeyila agona kwathiwa bobuyiswa ngo-2016. Ngo-2016 ufikile uchairperson weboard we-demarcation board wafika wathi ezilala azizubuya isizathu ukuba aba bantu abathetha ngabo abekho ezibona beba-representa beyinqila. So yafeyila ngolo hlobo. iNtabankulu ikude kunathi. Imali yokuya eNtabankulu asinayo, i-return yakhona yi-240 rand ukusuka apha usiya eNtabankulu, kanti ukuya eMount Elifu yi-70 rand. Ngoku isichana apho kuba thina singabantu esingaphangeli, asithathi intweni iyasichaphazela uba asikwazi ngokwenza iinkonzo zethu sizenze eNtabankulu sishiya uMzimvubu ulapha kufutshane nathi. Kukho nabafundi kule migushuzo kuba befuna isisombululo esikhawulezileyo de babuyele ezikolweni emva kokuhlala iveki eziliqela nangona besenza ibanga le-10. Sekuphela iveki eziyi-6 umuntu engayanga esikolweni, and ngoku iwari seyikwi-exam ezabhala apha phakathi kuJuni ngoku ngoba akhange sifunde nto, asenzanga nto, isikolo sivaliwe, akwenzeki kwanto, akwenzeki izinto. Noba kuyazama itisha basifunde nge-intanethi but akufani noba ngoku sisesikolweni. Kanti nabahlali bakumasipala uMzimvubu bayibona imbalelwano esuka kwibhodi ejongene nokucandwa kwemida nalapho ivumayo ukuba uWard 18 aguzulwe eNtabankulu. On the 8th of January, they communicated with the demarcation board okhokhelwa uThabo Manyoni as a chairperson ukuthi they have released officially uWard 18 in particular to uMzimvubu municipality. Then later in the evening, after sekudlule ngisho isikhathi la kuye kunikezwe u-30 days we-objection period. Now sidlulile nayo kwavela ukuthi there's an objection. Iimpukane eziluhlaza ezithembekileyo zithi iziphathamandla kumasipala oMbaxa i-Alfred Nzo abaphantsi kwakhe abamasipala bobabini azinanxa nokwamkela uWard 18 eMzimvubu. Aba bahlali bafunge bamuncintupha ngelithi basaza kuqhubeka nemigushuzo yaye abazuvota de urhulumente wephondo eMpuma Koloni ngoba uphondo uze kudibanisa amehlo kunye nabo yaye umisele isigqibo sebhodi elawula imida kweli sokokuba uWard 18 ophantsi kwamasipala iNtabankulu ukhutshelwe kumasipala uMzimvubu. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eGqwaleni kuNtabankulu.